Jotono khulumkha. Chini bubagra bai tabukno kok salai mankha. Belai khe kaisa koktwma kaham, kaisa chwng amswk khe chatiyoklai chirikhoklaima bisingtwi kisa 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 step kheno kaisa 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 chwng chini lokho ba uddesho ni bwkhago chwng agogwi tongo. Chwng jotono sai mano bubagra. Hello. हाँ, bubagra. हाँ, हाँ, मैं लाइव में बात कर रहा हूँ, bubagra. हाँ, हाँ। Hingke bubagra call khaiphaikha, omo bagwi. Hingke chwng jotono sai mano je bubagra Delhi o tangwi thwiya se, ekam se laisoi tong. Chini manthai rokno tubuna bagwi. Phiyaba Rajya Sarkar, state government chwngno hanang penang khai thwngmani abo kok kwtalya. Phiyaba sorkaro tongtwtwi sorkarni birudde choba khainai nijini odhikarno manthaino tubunani bagwi kiriyawini choba khaimannai ang kha khaio. Bubagra tei bubagrani spirit manwi ang tabuk je khai tongmani hai, omo hai khe ekmatro bubagrani netritwe possible. Am bagwi tini kaisa koktwma kaham gusuna rwnani thangwi tongo ang oro, Delhi o pedal march khaitwtwino. Chini Tiprasa Accord nobo jesa khe phano chwng tikhlaina bagwi chatiyoknai manthang maya thang ang sinjo phano. Phiyaba kaisa koktwma kaham wngkha je manwino High Court o bar bar, bar bar chwng case khaibo somadhan wngliya. O manwi chini chwng jotono saimano village committee election thangnai 10 bosor dhorwi nirbachon ya village committee ni nirbachon. Lukurok kami rogo kami hamkrai khaina bagwi kamini lukurok nijini muchungtwi kamio develop khaina bagwi je village committee tongmani aboni nirbachon porjonto khaijakya. Phiyaba bubagra chaitokmani bisingtwi bar bar High Court o kwbangma borok petition khaiphano success wngliya, kintu bubagra tini chaitogwi Supreme Court o bubagra khud petition file khaimani yagulo tini o tei srapsani poreno bubagra bo Facebook live o phai sanai. Bubagra khud bo petition khaimani yagulo tini Supreme Court rai rwkha. Tini Supreme Court rai rwkha je tangwi Rajya Sarkar, Chief Secretary, Chief Commission, Election Commission Tripura ni Rajya Sarkar tangwi village committee election khaiwi tongkha, borno photkar rwkha, bono kutukkha. Tini Supreme Court rai rwkha, Supreme Court ni Bharat ni Songbidan no chwng manio, Bharat ni Songbidan no chwng respect khaio. Amoni bagwino Bharat ni Songbidan ni Bharat ni flag tini tabuk chini Tiprasa Accord no, accord khaimani no tangwi 6 mas ni bising kok rwmani 18 mas bisingo implement khai hinwi chwng tabuk march khai tongo. Tini village committee dugwi phano mankha, kintu tabuk Supreme Court nirdesh rwkha Chief Secretary Rajya Sarkar tei Chief Election Commission no nirdesh rwkha je agami 4 sapta ni bisingono, 4 week mane 28 din ni bisingono village committee nirbachon ni bagwi norok tiyari khaisidi, tiyari khaimya khe norok against action nanai hinwi Supreme Court tini kora nirdesh rwkha. Omo ekmatro bwkha kiriya khaini sahos khaini chwng choba khaimani bising tini possible wngkha. Tar mane jonotani bagwi bubagra je saitiyogwi tongmani tini jonotani joy wngkha, jonota success wngkha, Tiprasarok joy wngkha. At least village committee nirbachon no borok kasoi kebengwi tongmani tabuk baidhotamulok village committee nirbachon bwskango ma khaisinai. Ei village committee nirbachono Tiprasarokni joy joykar wngnai, ar tei oro joy joykar wngkha, bwskango Tiprasarokni joy joykar wngnai. Hambai, o kokno janna bagwino, o koktwma kahamno janna bagwino ang tini ma phaikha. Lerwi mano, भगवान का घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं। Lerwi mano kintu ekdin obossoi Satyameva Jayate, kubui obossoi kwplai wng. Ar omo hai khaino chini Tiprasa Accord, omono chwng mannai, chini Greater Tipraland no chwng mannai, omoni bisingtwi chini teibo boosting barwi thangkhaisi. Hambai.